Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, ketemu lagi di channel kami ya. Kali ini saya ingin berbagi tips cara mengobati batuk dan pilek ya guys. Nah, sebelum lanjut video dari kami, jangan lupa tekan tombol subscribe dan aktifkan tombol lonceng agar kalian tahu setiap video terbaru yang kami upload di channel ini. Oke, bahan yang akan digunakan kali ini adalah ketumbar ya guys. Obat batuk dan pilek. Minum air ketumbar untuk mengatasi flu. Bisa, ketumbar memiliki kandungan asam folat, beta karoten, vitamin A dan juga vitamin C yang bermanfaat untuk meningkatkan imunitas tubuh. Kamu tidak akan mudah terserang penyakit jika rutin minum air ketumbar. Jika kamu belum pernah minum air ketumbar dan sudah keburu terserang batuk dan pilek, caranya pun cukup mudah ya guys. Kita cukup ambil 1 gelas air hangat sama sendoknya ya guys. Nah, setelah itu lalu Anda bisa mengambil ketumbar tersebut 1,5 sendok saja ya guys. Nah, setelah 1,5 sendok lalu kita bisa mengaduknya sampai merata ya guys, agar tercampur dengan rata sama air hangatnya ya guys. Dan cara mengkonsumsinya 1 hari 2 kali secara rutin ya guys. Nah, itulah cara untuk mengatasi batuk dan pilek ya guys. Mungkin itu saja video dari kami. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Dan jangan lupa like, komen, share video ini sebanyak-banyaknya agar kalian tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Dan saya ingatkan kembali kepada Anda, jangan lupa tekan tombol subscribe karena subscribe itu gratis agar semua tahu manfaat dari video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.